Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu aprezentasaun programa husi Juventude Katólika. Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu audiénsia husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, lidera husi Padre Francisco Serran, ne'ebé akumula organizasaun juventude husi Dioseze Dili, Baucau no Maliana, hodi aprezenta asuntu kona-ba eventu sira ne'ebé sei realiza iha tinan 2026. Iha biban ne'e Padre Francisco Serran ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e dehan, nia sente kontente hasoru malu ho prezidente hodi aprezenta asuntu kona-ba eventu sira ne'ebé sei realiza iha tinan ne'e. Ami husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, hamutuk ho Komisaun Juventude Katólika Dioseze Baucau nian, KOJUKAT, KOJUKA no FOKADIMA. I lokraik ida-ne'e ami mai hasoru Sua Exelénsia, iha pontus tolu ne'ebé hakarak partilla ba Sua Exelénsia, iha eventu sira ne'ebé sei realiza, organiza husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste nian. Ema pontus primeiru mak ami partilla ba Sua Exelénsia relasiona ho Asembleia Fé iha tinan 2026 ninian, husi dia 28 to'o 31 de maio 2026 ninian. I segundu ninian ami partilla ba Sua Exelénsia relasiona ho Jornada Nasionál Juventude Katólika, Jornada Nasionál Juventude ninian, ne'ebé sei realiza iha Parókia Remexio, iha dia 17 até 21 de agosto 2026 ninian. Depois, terseiru pontus mak ami partilla ba Sua Exelénsia relasiona ho Jornada Mundiál Juventude ninian, ne'ebé sei hala'o iha Koreia do Sul, iha data mak 3 to'o 8 de agosto 2027. Nune'e iha pontus primeiru ninian, iha relasiona ho Asembleia Fé ninian, ami toka liu, ho ezatu halo site visit mai iha Palásiu Prezidente ninian, i husu mós Sua Exelénsia atu halo audiénsia ho ita-nia formandu sira ne'ebé mai husi Dioseze tolu, Arkidioseze de Dili, Dioseze Maliana no Dioseze Baucau. Iha Jornada Nasionál Juventude nian mós hanesan ami partilla ba Sua Exelénsia atu bele mós marka prezensa iha Jornada Nasionál Juventude nian Parókia Remexio atu vizita, atu hamutuk ho foin-sa'e sira, bele fó netik mensajen ruma ba foin-sa'e sira iha eventu refere. Nune'e mós iha Jornada Mundiál Juventude nian mós hanesan mai partilla de'it informasaun ba iha Koreia, ne'ebé sei realiza iha Koreia, atu oinsá prezidente bele hatene de'it ita-nia preparasaun, lori peregrinus, joven sira, bele bá partisipa iha eventu Mundiál Juventude. Kona-ba Jornada Nasionál Juventude ne'ebé lidera husi KNJTL, husu atu Xefe Estadu bele partisipa no sai oradór iha programa ne'e. No mós Jornada Mundiál Juventude nian, ekipa KNJTL informa ba prezidente atu hatene liuliu partisipante sira ne'ebé sei bá. Resposta ba asuntu sira-ne'e, Xefe Estadu sei marka prezensa iha Asembleia Fé no Jornada Nasionál Juventude iha Remexio, konforme ajenda ka planu iha fulan Agostu ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.